Nah, kenapa Allah menghormati niat? Jawabannya itu gampang. Ini rungokno tenan. Ana wong gedeng mbek kowe, terus jarak 3 meter roh kowe terus ngidu, jus-jus. Kowe mangkel to ora? Enggak, kowe wong waras mbayang wong waras, mangkel gak? Mangkel. Padahal gak masalah, kan gak kena idune wong jarake 7 meter. Gak kena kan? Tapi mangkel gak? Karena itu ekspresi kebencian. Sebab itu ketika ana sahabat pamit ape mateni kodhok, iku Nabi gak pareng. Aja jong kodhok iku aja pateni. Tapi Nabi Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek, tapi jaga kegiatan. Mateni cecek itu ibadah. Sayyidah Aisyah itu diantara kegiatannya kadang-kadang mateni cecek. Tapi aja terus takoni lho, Mas Kiai kok men buru cecek. Dan itu menurut saya itu cerminan ekspresi dan itu punya efek secara psikologi, secara status. Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud itu kan apinya kayak apa luar biasa. Iku kodhok, iku moro sungai, terus jupuk banyu disemprotno ning geni yang sudah enggak kebayang. Ora ana gunane. Tapi pangeran ngregani iku, piye-piye prilakune kodhok iku nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan itu ya mungkin kasil. Lah cecek teko melok nyebuli. Jadi kurang ajar cecek itu. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel to, padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede, semprotane kodhok ya ora marai mati. Tapi tetep cara psikologi, cara status sing ngubupi keceluk pembenci, paham ya? Sing kodhok keceluk pecinta. Lah itu nunjukno nak niat itu segala-galane. Niate kodhok diapresiasi pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim, ngubupine cecek disebut pembenci. Nah, kita dalam hidup ya seperti itu. Kowe ngaji ngene iki tetep dihitung seneng Allah lan Rasul. Ora penting kowe taat ta ora, wis karuan ora lah sing wah mamang bareng. Sekaruan, maksudnya ya taat pas-pasan umat-umatan. Nah, umat Islam sing kumat kan wis gitu terus kowe. Nah, pas taat ya umat Islam, nah pas ra taat apa Islam sing lagi kumat. Kumat sarape, kumat strese, kumat macam-macam. Makanya ngaji itu penting ya. Kan, jadi jangan kira semua perilaku itu nunggu akibat, itu ndak. Status sesuatu itu dihitung mbek pangeran. Tadi status kodhok kata sing nggawa banyu ape mateni geni sing diobongno Namrud ning Ibrahim status pecinta apa pembenci? Pecinta. Dan itu yang dipakai Allah. Cecek melok mububi dianggap pembenci. Nah, kita juga sama. Ketika kita sholat, kita nulung wong sholat, melok bangun masjid, senajan to mungkin urun semen sak-sak, tetap statusnya pecinta. Tapi saat kowe muni, sholat terus ora mari sugih, tetap statusnya pembenci. Dan orang nanti dibangkitkan Allah sesuai status ini. Jadi gak penting akibatnya apa itu gak penting, tapi apa? Status tadi. Ini disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Jadi orang yang komitmennya meninggalkan dunia atau meninggalkan apa saja, ya tentu maksudnya meninggalkan itu terutama meninggalkan maksiat dan komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka dia terhitung sebagai pencari suaka ning Allah dan Rasul. Dan berarti dia pecinta Allah dan Rasul. Ngeling-eling wa donga wae. Ilahi anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi'lan jasman faqad damat mahabbata wa asma. Ya Allah, engkau tahu meskipun taat itu tidak selalu real dalam kehidupan saya, tapi selalu real dalam komitmen saya. Meskipun ora kesampean. Kayak wong rabi kan kepinginnya kabeh mawaddah warahmah. Nyatane ya pegatan ya tukaran. Ini pangeran sing ngregani niat. Senajan to ya akhirnya pegatan, tukaran. Salat ya sujud. Wis pangeran seneng senajan to sujude boleh ngopo wis lumayan wis pokoke ketok sujud. Ya kayak tadi kodhok mau ndak ana gunane semprotane kodhok. Tapi misalnya Nabi Ibrahim roh kodhok itu menstatuskan kodhok tadi apa? Muhib, pecinta. Dan ketika cecek ngubupi itu kan yo ora ana gunane wong kadung api gede. Tapi statusnya pembenci. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturna. Makanya kowe ora usah takok koyo wong liberal. Wong liberal kan cara berpikir kan nyatane sing soleh yo kena. Nyatane masjid yo sering kena tsunami jebrol.
Wah itu kan yo repot kalau berpikir gitu. Itu namanya ora tau ngaji. Tidak bisa meskipun sawangane podo itu beda status ya tetep beda. Kayak ana cah yatim utawa wong melarat njaluk dhuwit kuwe mbok kei 1000 statusnya tetep pemberi. Ketika kowe nyentak statusnya pembentak. Ndak masalah cukup meskipun duit 1000 ya ndak cukup untuk solusi kebutuhan anak yatim. Tapi kan kamu setidaknya ndak masuk ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim, pembentak anak yatim. Ya sudah lumayan kan ngamal 5.000 10.000. Setidaknya Anda terhindar dari status pembentak. Meskipun Anda tidak sampai status pencukupi karena uang 1000 enggak bisa mencukupi kebutuhan anak apa? Yatim. Tapi kan terhindar dari status pembentak anak apa? Pemenyata yatim. Ya tadi, mau cecek ora melok-melok kan luwe apik. Gara-gara melok-melok dekne statusnya pembenci. Lah sing kodok meskipun tidak cukup memberi solusi tapi statusnya pecinta. Lah iku menawa dhewe Nabi sok ben zaman akhir ku akeh adab terus wong sing soleh-soleh lalu kadang kena. Terus sahabat tanya, kenapa kok enggak dipilah-pilah ya Rasulullah? Engkau Allah piyambak sing roh detail sumatub asul ala niyatihim. Kemudian mereka-mereka ini akan dibangkitkan apa sesuai apa? Niat. Niat itu komitmen dalam hidup. Ora kok terus nawa itu wudu mboten maksudnya niat itu komitmen dalam hidup. Kowe iku ape ning ndi urip iku aram iku piye? Paham ya? Menawa kula pertama nikah nu bojo kula hari pertama kula nikah tak kandhani. Dik kentok aku jogeman niat kepengen mapan. Berarti pengiranem iku mapan mbek sejahtera. Pokoke urip ku niat ngenteni hukume pangeran, melok-melok sujud ning bumine pangeran. Soal kepengen mapan wis gawane urip ku mapan. Artinya kaya wong kafir ya kepengen mapan, wong Cina ya kepengen mapan, wong PKI ya kepengen mapan. Terus kowe dicita-cita mapan bedane apa wong PKI mbek Cina? Wis gunam kan si jalalan ngalor ngidul. Makanya Imam Ghazali nak ngenyek, kalau kamu punya cita-cita sing yastariku ma'akal kufar wal fujar itu gak ana kerene. Wong kafir pengen mapan to ora? Pemenang anak kiai kok mendingan. Urip pun arah di duit sumpek. Lonten arah di duit sumpek. Copet tuh arah di duit yo sumpek. Lah kiai kok susah perkara duit. Tapi mas iku istirok musyarakah. Pemenang aku pidato. Duit iku penting. Copet nanti nyopet mergo nak duit iku penting. Lonten nanti menjajakan diri mergo nak duit iku penting. Lah ngono kok bangga. Nek pancen wong saleh tenan, sujud iku penting. Sujud nang pangeran iku penting. Tahajud iku penting, ati apik iku penting. Oh iku ora iso ngomong wong kafir. Paham ya? Ngomong sujud wae yen ora usah tahajud, ora iso tahajud. Sujud wae nek sujud kan salat zuhur ya sujud, magrib wae. Mbok nak Mustofa menawa muni tahajud iku penting mergo dekne kuat tahajud. Raine kan ketara sing tau tahajud be ora. Sujud ya contohnya ora usah napa? Tahajud keduren. Kula dhewe jarang tahajud mergo tapi aman jane niru kula. Dosa. Kula ora tahajud bisa tahajud bu gajarane akeh ndi. Lah sing mari juga tahajud aku tetep tok saham. Tetep tok royalti napa? Dadi ana ulama iku lho, Ahmad bin Hanbal ditakoki muridé. Ya Ustadi, saya tahajud atau menulis cara tahajud. Cara jenengan ndi? Jadi jawab apa lucu. Kowe wong alim, tulis wae carane tahajud mbek dongane iki ora usah tahajud. Ben sing tahajud wong ra iso ngaji-ngaji ku lucu to. Mergo misale wong tahajud kabeh gak dipandu wong alim ya ora iso. Tapi misale wis ngarang kitab keselen kok tahajud ku ya ora pati iso. Mulane masyhur Ahmad bin Hanbal nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk, hormate pun. Suatu saat putrine ku protes, bapakku alime ngono. Imam Ahmad bin Hanbal ku hafal kitab. Apalane dimot onto ora kuat, saking akeh apalan. Lha iku kok Imam Syafi'i iku jek nyucuk, gak trimo putrine, ndingan wong wedok gak trimanan. Kok iso bapakku hormat cah iki ku piye? Suatu saat dalam Imam Syafi'i iku nginep ning omahe Ahmad bin ambek Imam Syafi'i Imam Ahmad disediani banyu sak manci. Mergo dhisik ora ana jeding, ora ana kran. Yo ora disentuh sama sekali. Dibarengi sak mok mlaku terus lungguh ning kursi. Bariku turu mbek lungguh 5 menit melekne. Gak nyentuh banyu iku blas. Wes esuk putrine abahe tahajud terus. Esuk tapi aja tiru lho cerita iku. Tak baleni aja tiru, awas kena mbak tiru. Mene cerita. Putrine esuk takok. Bah, orang yang kau hormati nak bengi mok ngene tok mlaku. Lungguh, mlaku, lungguh.
Saya gampang gak kuat takok. Ya ustadzana terus ya syekhi akhbaratni binti annaka tusolil isya summa turaddid baina kadza wa kadza terus walam tusolli ngene. Jadi Imam Syafi'i lho iya. Aku mikir pertanyaan fikih ono swidak telu. Sing ketemu lagi 30, mulane cek mau aku ngerti-ngerti kok subuh. Terus Imam Ahmad masyhur, oh nak ngono naumul alim tetap afdhalu min ibadatil jahil. Jadi dia mau aku duwe pertanyaan fikih sing menggelayut. Nak kowe kan gak tahu kepikiran. Lho bojo kula darane kula gedeng biasa, perkarane koyo wong bingung tenan. Lho kula nganti saiki wis bingung iki nek menawa iso bantu pikiranku. Kula nganti saiki bingung, cara kowe rungokno tenan iki penting. Kula kan sampe sakniki mucal kitab Mahali. Cara kowe duwe anak atau di santri, pamit ape sekolah ning Jerman utawa ning Selandia Baru utawa ning gone Belanda. Kowe misale duwe anak ape kuliah ning kono kowe oleh ta? Jawab sitok, kowe mesti oleh ta. Sing ada kemungkinan katut pergaulan mereka. Kowe milih oleh ta? Kowe lanang anak lanang. Mboten, nak kowe kan? Sampeyan wae Budi. Kok muni mboten kabeh? Kowe wit. Angsal. Sekuler. Repot sih. Berarti 3:1. Kowe ge Fat. Angsal. Nah, pertanyaannya begini, rungokno tenan. Ayo kan rungokno iki. Belanda itu arduwah tekan apa ora arduwah? Belanda. Arduwah. Australia arduwah. New Zealand arduwah. Amerika arduwah. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Enggak jawab itu. Ora keliru ora apa-apa, santri iki, anggap ae kelirune santri. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Ridho ana sing sujud. Nah anak mbok larang ning kono, bumi ning kono tangisan Cina mergo ora ana sing sujud. Wes, berarti Ruhin Mustafa Pak Budi salah. Nah, mbok cara berpikir seperti itu. Tapi nak diwalik anak aman imane ning Indonesia ambek berjudi, bertaruh nasib, potensi kegelincir. Milih aman mbek potensi tergelincir ku waras endi? Aman. Nah, seperti ini jenenge mahal ijtihadil fuqaha. Ini tempat istihadnya para fuqaha. Sehingga di kitab mahal itu diterangkan, kalau ada orang muslim hidup di negara non muslim, asal dia tidak mengalami penyiksaan yang ekstrim, maka wajib di situ dan tidak boleh hijrah. Karena misalnya gini, ada komunitas kampung di Amerika atau di Australia. Di Australia yang jelas ada lah, sampai sekarang ada kampung Ampel. Itu banyak orang Madura. Saya kan ada yang kenal, sebagian mufti Australia itu ada yang sering ke sarang, diantaranya nemuin saya. Orang Maroko dulu. Jadi kalau sama saya bahasa Arab, bahasa pengantarnya bahasa Arab. Sering sekali ke sarang. Makanya putrane Yai sering ke Australia kalau pasanan karena diundang itu. Tapi saya pernah diajak nemuin. Sekarang pertanyaan saya. Ada satu petak bumi di Australia misalnya, ada sekitar misalnya 10 kilo persegi. Di situ ada orang kampung muslim. Di situ tidak ada perlakuan yang menistakan misalnya. Itu menurut kita mahali nggak boleh pindah. Li'alla yastauliyal kufaru tilkal ardo. Supaya bumi ini yang sudah dipakai sujud, dipakai kebaikan, tidak lagi dikuasai orang kafir. Karena nanti dipakai syirikan lagi, dipakai. Nah, pertanyaannya karena tadi, boleh nggak meninggalkan ardullah yang dari tempat sujud kemudian ditinggalkan dipakai tidak sujud. Wah itu mahalul istihad. Makanya sahabat itu berdebat ketika Nabi sudah wafat, apakah baik tetap di Madinah apa keluar? Sebagian sahabat berpikir baik keluar. Karena ciri khas Nabi adalah mendakwakan Islam di daerah yang belum tersentuh Islam. Makanya banyak yang ke Cina, banyak yang kemana-mana. Gila yang tersesat di Selat Malaka, ada yang pindah ke Aceh, ke Baros itu, Baros Sumatera. Makanya banyak yang meyakini Islam pertama di Indonesia ya yang di Baros itu muridnya Sayyidina Ali. Paham nggih? Wali Songo itu kan sudah abad modern, sudah abad 14-15. Ya sudah seperti itu. Makanya Cina itu termasuk awal sekali ada Islam itu era sahabat. Karena semua ini bumi Allah
targetnya dipakai sujud. Tapi kita juga manusia takut orang Islam terkontaminasi kalau di daerah-daerah seperti itu. Nah, ulama mesti di fatwa-fatwa seperti ini itu mesti mamang. Nah, mamang ini jenis mahallul istihad. Nah, mahallul istihad ini kayak cawedok. Cawedok terpelajar, ambek ra terpelajar itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Enggak jawab dulu. Loh, yo. Trafficking penjualan itu apa? Pokoknya rokono ya. Cawedok misal Cah Gunung Kidul mbok Candi wae lah, mbok Cah Rembang Candi wae lah. Yang terpelajar sama ndak itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Yang ndak terpelajar. Ya oke, coba yang no sing anak kiai bayangno ukuran umum. Bayangno ukuran sepakat ya yang tidak. Terus saiki sing tukang pacaran, tukang main lelaki, iku sing wong lugu apa sing terpelajar? Ya malah akhirnya kita khilaf nadi anak wedok diapakno ngono lho. Paham? Lah ngono iku jenenge fikih mahallul istihad. Ya angel dadi. Udah seperti ini enggak mungkin ulama ndak khilaf. Lho kalau nanti debat, kalau kan sering melak fasul masail. Boleh enggak perempuan jadi polisi? Wah itu semua ulama bilang pertama enggak boleh. Di fasul masail semuanya bilang enggak boleh. Kecuali saya bilang boleh. Begini dulu. Alasannya, wah itu wilayah lelaki. Enggak iso bayang loh Gus, polisi wahyu tugas terus ditangkap ruhin. Misalnya polisi ayu sito, nyetop ruhin mbek Mustofa goncekan. Terus piye jajal? Kira-kira sing aman itu sapa? Bayangno ruhin lah santri lho. Ndik kriting gak santri, wah mesti beling. Cuma santri akhirnya rambeling. Pertama dijawab gak boleh Yahudi. Tapi saya bikin satu pertanyaan gini, oke gak boleh secara formal fikih. Tapi beberapa pengedar narkoba itu menyembunyikan narkoba itu di vagina perempuan. Itu kalau semua polisi itu laki, gimana cara menyelidikinya? Akhirnya cangkemmu Gus, lho yo ora iki pertanyaan. Iki pertanyaan. Ini kan fikih. Akhirnya kiai-kiai. Yo nak ngono oleh. Sudah lagi jagani sing kasus-kasus. Lah misalnya polisi deh, ana wong duwe narkoba di polisi deh rukin BNN terus. Diduga disembunyikan di situ, perkara kan. Nak polisinya rasoleh, beneran gitu. Terus kasus lagi sekolah kedokteran juga gitu. Kalau menangi betul, Gifat. Ada 2 kiai debat. Boleh ndak perempuan sekolah kedokteran? Ini nih dunia kiai. Nak wong nasional kan seratau mikir, manjen. Wong nasional kan sekolah wae, ora usah mikir hukum. Mengawali seratau mikir hukum. Kon es tuwek mati lagi do lagi para kiai biasa lah langganan ngono wis. Susah apa lah kelakuane semodele ngono rata-rata. Semai mati ini lagi mikir akhirat, semelok wiridan, semelok ngaji macam-macam lah tren-trennya macam-macam. Sing jelas aja kon ninggalo dhuwit iku tetep ra gelem lah iku. Dulu itu orang keyakinannya perempuan itu enggak boleh sekolah kedokteran. Mergo jarene gini. Dalam pertanyaannya, sekarang itu kalau enggak ada yang sekolah kedokteran, dokter kandungan itu cowok semua. Itu kalau kelahiran mandek, itu ditangani oleh dokter laki-laki. Nak wong wedok haram sekolah kedokteran. Kowe iso bayangno misalnya anakmu ta bojomu kelahiran mandek terus ditangani dokter lelaki. Ora salah kaya rugen misalnya sek dokter. Kowe iso bayangno. Akhirnya tuh kiai mikir, ya boleh kalau gitu timbang. Nah tapi masalahnya gini, oke itu dalam masalah itu jelas boleh dan tidaknya. Tapi masalahnya bikin masif. Apa kita milih fatwa boleh, nanti dimanfaatkan secara mutlak ya repot. Apa tetap milih fatwa tidak boleh. Karena ini sama-sama ada sisi plus minus. Dalam konteks narkoba yang disembunyikan di alatnya perempuan, kita milih boleh. Tapi dalam contoh-contoh yang perempuan harus ngadepi nyon sewu badan narkoba tembak-menembak, kan ya kasihan kalau itu polisi apa? Perempuan. Nah Imam Syafi'i itu selalu mikir seperti itu. Ya ora iso turu tenan. Mulane Ahmad Hambal dijak, aku iku ditok ijek kalong 36, isih ana sisane. Kowe gelem tak jak mikir.
Mboten menjenengan mawon. Karena ya itu tadi tidak mudah. Lah itu jenenge mahallul istihad. Makanya menurut saya ya sudah akan begini terus ila yaumil qiyamah.